Byenveni dan nou topik konversasyon. Nou premye topik ozordi, parey zot okouran, ozordi, taler, tanto e demen osi, pou annan bokou aktivite dan kad selebrasyon 40yenm Festival Kreol. E byensir, napa en dimoun, en departman pli bon, mon kapab dir, ki kapab vin koz ek nou ozordi lo lafason ki mannyer zot pou pe zer bann aktivite, e sa i byensir Departman Lapolis, kot avek mwan dan stidyo mon annan Lenspekter Denise Sauzier ki pou pe donn nou lenformasyon lo semen fermen e ki mannyer prezans lapolis pou ete dan sa bann aktivite ki konmanse ozordi e demen osi. Alors, mon akeyir Lenspekter Sauzier, bonzour. Bonzour. Koman sa va ozordi? Byen, mersi. Ozordi mon pa war ou dan semen pe kontrol trafik, mon tir ou en pti kou. Taler, wi. E byensir, nou pou konmanse toudswit avek bann preparasyon ki lapolis pou pe fer dan kad bann aktivite ki pou pe deroule dan lavil apartir tanto. Si ou kapab dir mwan brefman, planifikasyon lapolis pou zer sa bann aktivite, apre nou ava antre dan bann semen fermen ki mannyer lafoul pou ganny kontrole. Ou konnen dan tou aktivite, lapolis i la, i la pou kontrol semen, pou ed dimoun ki mannyer pou fer lo semen e ki mannyer pou kontrol trafik. Akoz lapolis i la dan tou dimansyon lemonn, zot bezwen la pou fer lape, lord ek lape dan semen. Wi. Mon pou demann en kestyon, mon konn larepons, mon selman mon pou demann ou, eski louvraz lapolis i fasil? Louvraz lapolis, si ou, konmsi ou vini pou fer sa louvraz, lentere pou fer sa louvraz, ou pou fer li. Me si ou pa vini, napa en lentere pou fer sa louvraz, ou pa pou kapab zanmen fer li. Akoz mwan, mon annan sa lentere depi lontan. Konbyen letan ou annan dan lapolis? Mon annan 40 an dan lapolis. 40 an? Mon ankor kontan sa louvraz. Konmsi depi ler ou'n konmans travay, ou'n antre lapolis? Non, mon'n fer lezot travay, me selman mon kontan. Mon dan lapolis menm. Mwan, mon kontan letan mon war ou pe kontrol sa trafik, ou fer tou byen, anefe. E petet en pti pe, kwa ki pous ou dan lapolis? Ou konnen, dan lapolis, sanmenm sa mon pe dir ou. Fodre ou annan sa lanvi, sa travay ki ou le fer. Si ou pa dezir pou sa travay, ou pa pou kapab fer li zanmen. Non. Lapolis i la konmsi i ed ou, lalwa, i konn fer ou konn, fodre ou annan disiplin dan ou pou ou kapab fer sa louvraz lapolis. Me si ou napa disiplin, zanmen ou pou kapab fer sa louvraz lapolis. Ou pa annan, konmsi ou napa lanvi. Fodre ou annan disiplin dan ou. Fodre ou annan sa disiplin, fodre ou for, akoz ou konnen sivilyen, sakenn i vin avek son prensip. Akoz si ou lapolis, ou vini, ou kontan amize, zanmen ou pou kapab fer sa louvraz. Non. Tou kou pou mazin lanmizman, be i pa li sa. Fodre ou annan sa disiplin, sa respe pou ou kapab fer sa louvraz. Zisteman, en pti pe, pandan ou parkour lapolis, letan nou pe koz en aktivite Festival Kreol lo sa lanpler, sirtou la ki nou pe antre dan 40yenm selebrasyon, ki en pti pe bann defi ki ou'n fer fas avek, sirtou dan planifikasyon, zer sa bann aktivite? Ou konnen, sanmenm sa mon pe dir ou. Mwan, pou mwan, mon pa war li i difisil pou mwan fer sa louvraz. I pa, mon pa war li, akoz si nou ariv lo aktivite, ou dir, be, pou pa fer aktivite, ou met ou lespri ladan, ou fer li. Akoz mwan, mon pa war ditou sa bann louvraz i difisil. Letan nou ariv pou fer sa louvraz, non. Konsantre, ou fer li. OK. E byensir, tanto, bann aktivite i konmanse, i annan sa selebrasyon 40 an kiltir ki pou konmanse tanto. Si ou kapab dir nou en pti pe ki mannyer sa aktivite pou pe ganny zer par lapolis, deplwayman lafors lapolis lo semen pou tanto. Ou konnen tanto sa selebrasyon i 40 an li. Lapolis trafik in prepar li. Semen pou ferm dan 6 er koumsa. Parey ti annan mardi, merkredi, zedi, ti annan sa bann semen fermen. Mon krwar dimoun ki zot in war ki mannyer trafik in ale sa bann letan. Me tanto i pou parey menm. Akoz sa i en gran aktivite, nou selebre laba kot Stad Popiler. Nou pou bezwen, konmsi semen pou ferm dan 6 er, akoz sa louvertir pou konmans dan 6 er edmi koumsa. Letan nou dir semen fermen, ki bann semen ki pou pe fermen egzakteman? Semen nou pou ferm, parey kot Rue de la Procession, epi kot Codeva, epi la kot Stack System pou ozordi. Epi Independence House. Apartir selman ozordi nou kapab ferm li en pti pe boner dan 5 er edmi, pour sa bann dimoun kapab met an plas zot bann keksoz la kot lorloz. E larout alternativ pour motoris? Sa bann larout zot, parey zot sorti bor kote Losten, Mon krwar zot in ase aprann sa bann letan ki nou'n ferm sa semen. Parey, i annan kot, si nou ferm kot Lari de Prosesyon, zot bezwen pas par Le Sentier, desann par Independence, al zot destinasyon. Epi si i annan semen ki sorti kot Stanbic, zot pe al Beau Vallon, zot pas la kot traffic light, zot ale, zot monte. Wi, epi sa ki sorti Beau Vallon, zot desann, zot pe al dan sid, zot pas par Bel Eau, zot desann, zot ale. I fasil. Si zot byen konpran lenformasyon ki lapolis i donnen, zot pou kapab fer li. E pou annan gard ki pou pe kontrole? Wi, pou annan gard. Pou annan ase vre gard pour laba aktivite. Wi. Egzakteman. Demen, nou pou osi vwar karnaval, en aktivite osi ki pou annan en gran lanpler dan lavil, prezans lapolis osi, en pti pe dan karnaval. Lapolis pou annan, wi, pou annan, lapolis pou annan en kantite. Wi, nou pou kapab kontrol sa bann aktivite. Semen fermen osi parey? Wi, semen osi parey, semen demen, akoz sa bann dimoun pou linyen kot Bois de Rose. Prezan nou pou bezwen ferm semen bor kote Le Sentier, epi dan Télémaque Road nou pou bezwen fermen, epi kot Bois de Rose menm, Le Sentier, Rue de la Procession, kot zot pou pase, zot pou desann, epi Clock Tower, epi kot Codeva, taxi stand. Wi. Parking, me selman bann parking, zot kapab al park kot IDC. Selman zot bezwen desann boner, letan ou konnen sa aktivite. Akoz aktivite i konmans 2 er, zot desann dan midi, 1 er, zot al prepar zot parking. Akoz zot parking i pou annan kot IDC car park, Marine Charter, epi kot Inter Island Quay. Pre kot Cat Cocos laba, i annan parking laba. Zot kapab al park laba. Ou konnen, tou dimoun konmela i annan transpor, e petet, annou dir, sa bann parking i plen, letan mete mwan mon desann, mon napa en landrwa pour mon park. Si mon park mon transpor lo bor semen, mon konnen i annan dimoun zot kontan park zot bann transpor lo bor semen, en pe partou partou. Eski sa pou aksepte? Ou konnen, i depan, akoz ki mannyer trafik i ete. Si nou vini, nou vin met dan en semen, nou bezwen mazinen, nou drayver, nou bezwen mazinen. Si i pou fer konzesyon dan en semen, nou pa park la, nou desann boner, nou ale, nou prepar en parking pour nou. Ou konpran? Konmsi sa bann zafer bor semen, mwan mon krwar i pa, i vin en konstrent osi, wi. I fer konstrent pour lot drayver, wi. E zisteman osi, mon pa konnen si ou pou kapab komant lo la, parey nou'n vwar pou annan en lot levennman ki pou pe deroule demen dan lavil osi. Eski i pa pou clash ek kanmarad? Si mon pa tronpe, Prezidan Larepiblik in demann son bann siporter pour desann. Pa pou kapab koz komant lo la, byensir. E zisteman, ou konnen dan bann gran aktivite, dan bann lezot aktivite osi, eski pou annan servis dirzans lo semen ansanm avek lapolis? Wi, pandan nou fini met an plas sa bann keksoz, wi. Pour dimans osi pou annan, pour sanmdi osi pou annan sa bann keksoz, wi. OK. E ou konnen, i osi annan la, dimoun i desann pour anmize, tanto demen. Konsonmasyon lalkol lo larout piblik, Lenspekter, ki mannyer sa i pou marse? I en lofans bwar dan semen, bwar obor laboutik. I en lofans, bwar, i en lofans, sa zot bezwen mazinen. Akoz landrwa piblik, kot dimoun pe bwar. Zot bezwen konmsi mazinen sa bann drayver. Si nou pe anmenn en transpor, nou pa pe kapab pe bwar. Nou bezwen mazinen sa bann keksoz koumsa. E la Desanm osi pe vini. Nou bezwen mazin sa, le konsekans. Bwar dan transpor, lo semen. I en lofans sa. Nou bezwen mazinen, nou drayver, nou bezwen konsyan. Ou konpran? Akoz nou drayver pa konsyan ditou, sa bann keksoz koumsa. Zot ariv, epi sa bann aksidan ki pe arive. E wi, sa, i annan bokou, se sa, fodre zot mazinen tou sa la. Speed, fodre zot mazinen. Konnen relax en kou lo zot bwar, kontrol en pe zot bwar. Konpran? Sa i fer difisil. Apre osi, en lot sitiasyon ki mon war, letan i annan sa bann gran aktivite, i annan bann paran ki desann ek zot zanfan, apre pli tar, ou tann lanons, entel vin sers ou zanfan, ou zanfan in perdi, entel dan tel kouler lenz. Mesaz pour bann paran? Bann paran, nou bezwen konmsi annan pli responsabilite avek nou zanfan. Si nou pa le desann ek nou zanfan, donn, kit zot avek lakaz, avek en dimoun responsab. Akoz nou bezwen mazinen lavi sa zanfan, si pa avoid sa aktivite, ou pou vini, ou menm ou pe bwar, ou menm ou pe diverti, me i pa normal desann avek en zanfan, epi ou pa ni pou kapab pran responsabilite sa zanfan. Konpran? Wi. E zisteman, mon konnen manm piblik in ganny en pti pe plis lenformasyon dan kad sa bann aktivite ki pou pe deroule. Mesaz ankor pour zot, letan zot desann, ki mannyer nou pou kree en latmosfer ki napa aksidan, napa lager, korperasyon manm piblik avek lapolis pour sa wikenn? Wi, nou parey, nou donn nou korperasyon piblik. Nou fer tou nou fason, lapolis i donn korperasyon piblik avek drayver. Me selman i annan drayver ki, konnen ler zot pa ekoute sa ki lapolis i dir. Fodre zot pran sa responsabilite konman en drayver. Epi bann piblik, fodre zot ekout konsey ki lapolis i donnen. E drayver osi, fodre zot ekoute bann konsey ki lapolis i donnen. Ekout en pti pe radyo, ekout, get en pti pe televizyon. Non, ler, parey lemonn dan semen, ou a krwar konmsi letan ou dir en keksoz lo radyo, lo televizyon, ou a krwar konmsi drayver pa pe met sa antet. Asize, ekoute, gete, pour zot kapab zer avek lapolis. Konpran? Egzakteman. E mon konnen kekfwa ou pa pou donn bokou detay, mon konnen pou annan vizibilite lapolis lo semen. Parler letan nou pase kot Kordgard Santral la, nou war gard in blok semen antye la. Eski petet sa i en mezir osi ki pou pe ganny pran wikenn? Kot gard i blok semen la, kot labank, Kordgard Santral, eskiz mwan, pour fer serten verifikasyon dan loto, pour fer sir drayver annan driving license, napa lalkol dan transpor, bann keksoz koumsa. Ou konnen parey sa bann keksoz, nou bezwen fer li. Akoz nou bezwen donn ledikasyon drayver, nou bezwen mars ek nou driving license, gete si nou patant, lasirans, bann keksoz koumsa. Nou bezwen fer bann keksoz koumsa. En ler, wi. Akoz annan drayver, kan ou pas lenformasyon, zanmen zot ekoute, zanmen zot tande. Konpran? Nou bezwen fer bann keksoz, en ler. E i annan dimoun ki ganny met an detansyon si zot pa swiv protokol ki lapolis pe mete lo semen? Wi, i annan, i depan. Si zot pe bwar dan loto, nou bezwen pran bann kontravansyon avek zot. Me selman si zot patant, lasirans, la nou fer zot bann prosedir, nou anvoy ankour, bann keksoz koumsa. Wi. OK. E zisteman, Lenspekter Sauzier, mersi bokou pour fer letan pour nou bomaten la, pour sansibiliz dimoun en pti pe, prezans lapolis dan bann aktivite ki pou pe fer pandan wikenn, e mon swet ou lekip bon kouraz pour sa wikenn, akoz i pou enn ki pou tre sarze, byensir. E wi, byensir, nou antre dan nou dezyenm topik konversasyon, kot avek mwan, mon annan Labank Santral avek Departman Lapolis osi ki pou pe vin koz lo bann frod ki pe arive dan Sesel, byensir, an sa ki konsern larzan. E avek mwan dan stidyo, mon annan Madanm Pauline Raoul, ki en Market Conduct Analyst kot Labank Santral, e osi Serzan Gerald Morel, ki sorti kot Departman Lapolis, anba Unit Cybercrime. E byensir, fer ou konfortab, akoz mon asire zot pou annan kestyon ki zot pou anvoye an sa ki konsern larzan Seselwa pa zwe, byensir, sanmenm mon anmenn sa topik a zot laporte ozordi. Alors, nou akey le de envite lo plato ozordi. Bonzour, Madanm Raoul. Bonzour, Anissa. Konman sa va? Mon byen, mersi, ou menm? Ou'n leve byen bomaten. Annefe, depi semenn pase, mon pe fer bann pti back and forth avek zot pour fer sir ki nou topik i stand ozordi. E byensir, Madanm Raoul, parey mon'n mansyonnen, i akonpannyen par Serzan Morel. Good morning, Sergeant. Good morning, Anissa. How are you? I'm great, and you? Yeah, I'm great, thank you. If you can just tell us briefly, who is Sergeant Gerald Morel? How is one day typical in office for you in the cybercrime unit? Well, thank you, first of all, for the introduction. It's a pleasure to be here alongside Pauline, working for the police. And in addition to that, I also am the vice chairman of the National Cyber Coordination Committee. And one of the key focuses on that and representing the police force on that is also to boost the cyber posture of Seychelles as well. So I think that interlinks as well with the type of things we are seeing now as well. E lo kote Madanm Raoul, en pti pe, kwa ki ou louvraz i enkorpore dan Labank Santral, letan nou pe koz lo sitiasyon frod? OK. Mon rol konman en market conduct analyst, i fer ki mon travay plizoumwen pour, mon travay relye plizoumwen avek proteksyon bann konsonmater ki akse bann prodwi swa servis finansyel. Savedir, nou, nou regard direkteman sa relasyon ant bann lenstitisyon finansyel ek zot konsonmater. So, ler nou koz lo fraud, lo nou kote, nou, nou pe regard proteksyon konsonmater lo sa topik. E zisteman, i annan diferan kalite frod, frod finansyel, kot letan ou kont labank i ganny hack, dimoun konmela i evolye, zot vin avek bann nouvo different initiatives to trick people these days. Perhaps what are some of the main issues that you have seen so far in Seychelles? Wi, lo kote Labank Santral ki nou pe vwar, plizoumwen i annan bann phishing scams. Sa i kot bann scammers i met zot target dan en sitiasyon kot zot vwar zot pe devwal zot lenformasyon finansyel. So, souvandfwa zot met dimoun anba presyon, e par egzanp, resaman nou ti pe war bann call lo WhatsApp, kot zot ti pe servi logo bann labank, e zot ti pe dir dimoun ki si zot kapab devwal zot lenformasyon lo zot kart, akoz i annan tranzaksyon ki pe pase, zot le konfirmen ki sa i pour zot, e zot ava blok tranzaksyon ki pe pase. Me malerezman, these are scammers. So, ler lenformasyon in ganny donnen, then sa bann dimoun i vwar larzan kot in sorti dan zot kont. E osi, i annan bann ka parey zot fer krwar zot booking.com, zot le konfirm, zot fer krwar zot pe konfirm ou akomodasyon, e ou donn ou nimero lo ou kart, e la ankor, sa bann dimoun i perdi larzan. Ok. En lot kalite scam osi ki nou pe vwar i bann loan scam, ki parey lo social media pou vwar, i annan bann dimoun ki fer konmsi zot pe offer bann loan ki annan zero lentere lo la, par egzanp. E zot demann bann dimoun ki enterese pour anvoy en personal contribution, e an retour la, zot ava kalifye pour zot ganny sa loan. E, of course, ler zot anvoy sa larzan, then zot pa ganny nanryen an retour. Wi. Okay. Like I've mentioned before, people are very innovative these days. How is the cybercrime unit doing, what are they doing to tackle these issues? So I think one of the most important things we're trying to focus strongly on and really delve into is the awareness. Because like Pauline mentioned, a lot of these scams that take place online, they involve phishing, which is basically, we call it social engineering, which is when they're trying to impersonate someone and trick you into giving up your personal information. So, but if people are aware that they are being tricked, there's a way we can prevent that. And then on top of that, social media now, everybody's on it, everybody's using it. Yeah. But it also comes with the dangers, I think. So in the police as well, we are seeing a lot of things from Facebook, inviting you to invest, whether it may be in cryptocurrency or whatever it may be. And on top of that, we are seeing a lot of romance scams. So I think one of the things we are trying to do, and particularly with the NCCC, the committee, we are trying hard to help create awareness, to help people become more vigilant about these type of things. Because I think really the most important thing now when dealing with these cyber threats and the fraud now today is really working together. So it's really trying to help each other and look out for each other. So that's one thing that the police and the committee are really working hard towards. Si nou pou pe koz lo en statistik, lakantite ka fraud, sirtou lo bann kont, ouswa an zeneral, ki pe ganny rikorde avek Labank Santral? Ok, par egzanp, statistik ki bann labank komersyal i raport avek nou, pour lannen 2024, zot ti raport 115 ka fraud, me pour 2025, depi Zanvye ziska Zen, zot in raport 225, 224 ka fraud. So, i alarman, nou vwar ki i pe monte, e wi, e sanmenm sa ki, bon, en bon linisyativ ki nou la osi, pour nou kapab create awareness lo sa topik. E petet ou konnen, annou konmans premye, letan nou pe koz fraud lo kont en dimoun. Bank account hacking. Dimoun, the people come to the bank, they trust the bank to keep their money safe. How does central bank monitors that? Central Bank li, i kolekte statistik avek bann lenstitisyon finansyel. So, i monitor de pre bann kantite e kalite ka fraud ki pe monte. E once nou ganny sa lenformasyon, kot i neseser, i annan bann aksyon ki ganny pran, ou gidans, bann standar ki ganny met an plas, ouswa, si neseser, bann lalwa ouswa regilasyon osi ki vini pour asire ki bann dimoun i ganny proteze. Me selman, sa i pa neseserman 100% pour garanti ki dimoun pa pou ganny afekte par fraud, i osi annan responsabilite ki kliyan i annan. E nou konnen Labank Santral i annan bann diferan kalite sistenm, mezir sekirite an plas, petet en pti pe lo la, ki bann sistenm ki zot annan an plas pour tackle sa bann problenm. OK, li Labank Santral konman regilater, i asire ki sa bann labank i annan zot sistenm, e tou labank i annan en, sa ki nou apel en fraud monitoring mechanism, kot zot kapab vwar bann tranzaksyon ki zot konsider suspicious, ouswa bann attempt pour hack bann kont, e sa bann sistenm i kapab pick up lo la, i averti sa labank, e fer ki zot averti kliyan osi. Wi. As I've mentioned before, these frauds are becoming sophisticated these days. Do you feel that the banks are well informed and up to date with the systems that they have in place? Perhaps as somebody from the cybercrime unit, you can give me your point of view. Sure. So I think it's a difficult subject to tackle because I think, as you mentioned, cyber and fraud is becoming more and more sophisticated. The type of fraud and cybercrime we are seeing here today in 2025 is not the same as 10, 15 years ago. Unfortunately, the criminals are always one step ahead. So I think the bank can indeed put their systems in place. However, I think it's important for people to understand that it's not necessarily bulletproof. It's not a one-size-fits-all solution. There will always be a method to exploit. So I think it's not so much about prevention, but it's more so about the mitigation. So these systems and controls can only do so much, but they may not necessarily completely stop the crime. So I think that's why the most important thing that we focus on now is tackling it from a new point of view. Okay. And that's focusing on the awareness. Okay. Because the common vector is not necessarily what we see in the system. What we see in the cybercrime, in the police, it's not the system that's necessarily the problem. It always starts with you and me, the person. We are the weakest link. So I think that's something to really keep in mind. Perhaps what do you feel is missing with the current system in place to prevent fraud from exploding in Seychelles? I think it's to do with collaboration and awareness. So I think now, especially, one of the initiatives we've taken with the government was establishing this National Cyber Coordination Committee, because we saw that there was indeed a lack and there was a demand. Okay. In the region, there's growing threats now, and I think it's not about preparing ourselves for today or what has happened. It's sort of looking into the future at what could happen and protecting our country. So I think now one of the things we've established is setting up a national cybersecurity baseline, and that's available for any institution to adopt. So that's more so not necessarily a foolproof method, but it at least provides a baseline. So any private, public entity can look at that and install a baseline, and that will give them a platform to build their systems off of in the future. E petet mon ava demann ou, ou en pti pe regilater bann labank, ou'n mansyonnen Labank Santral i travay for avek bann labank. Petet kwa ki ou krwar i fer ki i fasil pour bann hackers antre dan kont en dimoun? Parfwa i aksyon ki sa bann dimoun menm i pran ki ekspoz zot avek sa bann kalite fraud. Parey mon'n dir, labank i kapab annan sistenm pli sofistike ki annan, me selman si sa kliyan i pe partaz son lenformasyon konfidansyel, i sa ki pou ekspoz zot. Mon a donn en legzanp. Par egzanp, i annan bann dimoun ki annan fer online shopping, e zot save zot detay kart lo sa bann sit web. Ou konpran? Prezan, ler sa bann kont, si sa bann kont lo sa bann sit web i ganny hack, la zot detay kart osi i ganny shared avek hackers, e la ki ou vwar zot perdi larzan ankor. E sa bann dimoun i kapab dir ou, Mon pa'n donn personn mon PIN, mon gard mon kart avek mwan, personn dan lakour pa'n ganny akse avek. Wi, me selman i annan lezot aksyon osi ki zot in fer, ki zot pa realize, ki'n ekspoz zot avek sa bann kalite keksoz. Sa i vedir ou pe dir mwan, en konparezon, mon pe fer en tranzaksyon online, i pa advisable pour mon save detay mon kart lo sa website. Definitivman, wi. E parey zot in tande, bann ki kontan fer Shein, bann ki kontan fer bann online shopping, i annan en lenstan kot i demann ou pour save detay ou kart. Alor, silvouple, si ou ki pe fer li, pa bezwen fer li, menm si mon pe pey en Spotify, en Apple Music osi, i pa advisable, akoz at the end of the day, somebody can get access to my bank details. E zisteman, let's talk about the procedures when these things happen. My account has been hacked. What is the first step that I do now? Do I come to the bank or do I go to the police? OK. First step ki nou dir zot, zot premye pwen kontak i zot labank. Akoz the bank needs to block that, bezwen blok sa kart imedyatman e fer ki napa ankor tranzaksyon ki kapab pase lo la. Labank li menm, i pou konmans fer en lenvestigasyon, me i annan lenstans kot zot anvoy kliyan kot lapolis. E la, Gerald, maybe you ava expand. Sure. So once that has happened, and of course you've reported it to your bank, I would advise everybody to go to their local police station and file a police report. The good officers over there will take good care of them. They will take a statement about what's happened. And then from there, that report will be lodged and sent to the necessary department, and investigation will ensue. And during these investigations, what exactly does the police do in this case? So it depends. Is it strictly a financial crime or are there elements of a cybercrime? But I think for both ways, the investigation typically involves liaising with an international counterpart. Because most of the time now, when you get scammed off Shein or wherever, the criminal is not here. They're not necessarily in Seychelles. Okay. But do you do the external investigation? This is where the trickiness comes in. Okay. We'll probably touch upon this later as well, but it's a multinational investigation sometimes, particularly on the cybercrime focus. We need to work closely with international police as well. I remember once my account was also hacked when I was studying abroad, and I don't know how, but it happened. I saw, like, a transaction of about 7,000 rupees being deducted on my account every 5 minutes. And then I contacted the bank, and to be honest, they were slow. But I took the initiative of verifying the details of where that money was going, and I contacted that company myself, and they refunded me back the money. So sometimes you have to take your own initiative. So in this case, right, dan sa en ka ki mon fek met devan ou la, lekel ki responsab pour al rod sa larzan ki kliyan in perdi? Eski sa kliyan ki bezwen pran sa premye pa, ouswa labank ki bear the responsibility? OK. Sa kliyan i annan son responsibility pour as soon as i war sa bann tranzaksyon pe pase, pour li raport li ek sa labank. Labank li prezan, i annan lenvestigasyon ki zot fer. Par egzanp, si ou pe dir mwan, ou account in ganny hack, i kapab ou Visa card, ou bann detay lo Visa card in ganny konpromize. La, labank i bezwen kontakte Visa e fer sa ki apel en chargeback request pour kapab al rod sa larzan. Li Visa li, i annan son lenvestigasyon, i annan son prosedir lo li menm ki i fer. E parfwa kliyan i dir ki labank i tarde pour fer lenvestigasyon and what not. Me selman nou bezwen rekonnet ki osi i annan sa bann third parties parey Visa ki annan son bann prosedir. E Visa i dir ou i kapab pran en maximum 90 zour pour zot fer lenvestigasyon e rann en repons. Pa neseserman 100% pour reganny ou larzan, me pour rann en repons. So, zot, se zot mye pour fer li, obviously, avan sa 90 zour, me selman i annan lenstans ki en pe pli konplike. Me selman, Madanm Raoul, letan nou pe gete, nou larzan pe sorti vitman lo nou kont, pour nou asize, pour nou esper 90 zour, i annan dimoun ki vreman napa, ou konpran? E zot pe ekspekte labank pe donn zot en larepons, at least pour zot kapab ganny zot larzan. Eski petet zot pe mazin travay lo en amelyorasyon pour fer desann sa 90 zour? Lo nou kote, i pa en keksoz ki nou pou kapab fer, akoz parey mon'n dir, i lareg ki Visa i fer sorti e i pibliye tou le lannen lo zot website, e en keksoz ki piblik osi kapab al regarde. Me si en dimoun i dan difikilte finansyel, petet i kapab apros son labank pour en konversasyon, pour zot kapab regarde ki mannyer zot kapab ganny lasistans. I pa savedir 100% zot pou gannyen, wi, me selman petet, depan lo sa ka, zot kapab ganny asiste en serten fason. Sergeant Morel was talking about creating awareness. What kind of initiatives does Central Bank have in place to create awareness about fraud? Ok, Central Bank li menm i annan en plan ledikasyon finansyel, kot nou al dan bann landrwa travay, nou partisip dan bann, parey la, bann interviews, nou al kot bann dimoun a laz, nou pas en pe partou dan pei pour sey pas sa mesaz kot i konsern fraud e lezot topik finansyel osi, tel ki budgeting and what not, ki pou ede empower nou popilasyon pour zot kapab fer bann swa ki to zot advantage as well. Wi. I annan en lot kalite fraud osi, si nou kapab al brefman lo la, akoz letan pa permet, bann dimoun ki kree bann relasyon avek bann dimoun online, sa dimoun i demann zot larzan, petet, anvoy mwan larzan, mon ava vin vwar ou Sesel, anvoy mwan larzan, mon malad, mon bezwen pey tel tretman. Eski sa ka i alarman isi Sesel? Wi, sa bann ka i alarman e i sagrinan pour vwar ki en ta dimoun i become emotionally invested dan sa bann relasyon, kan sa ler sa bann dimoun pa zanmen annan lentansyon pour vini, pour vin vwar zot or okenn keksoz. Sa bann dimoun zot menm, sa bann scammer, zot vreman smart e zot konnen ki mannyer pour manipil dimoun, mon kapab dir, pour zot kapab ganny larzan. E i annan menm lenstans kot sa bann scammers pou anvoy serten kado sa dimoun pour fer krwar, pour li fer krwar ki i actually invested dan sa romance. I fer li look genuine at a certain point. Wi, sanmenm. E ler zot in etabli trust sa dimoun, la zot konmans demann larzan pour, parey ou pe dir, medical bill, ouswa pey tiket pour vin Sesel ki zanmen zot vini. E wi, i alarman e nou'n vwar en bon pe sa bann ka. Would you like to add something on that line? Yes, of course. I think that this is not only prevalent here in Seychelles, but also in the region. So I think as well, that's why it's important that we help each other. We focus on the awareness. 'Cause I think for romance scams, it's more so the 40 plus, 50 plus generation that's falling victim to this. And it's through no fault of their own. We are all people. We have emotions. It's just unfortunate that some people take advantage of those emotions. And like Pauline mentioned, they're highly skilled. And even now, these people are even utilizing AI to sort of groom people better than a normal person would. So it's unfortunate, but I've actually seen instances in the police where these type of crimes have actually been prevented by the family members who were able to look out and identify that the person that their mom, dad, grandma, or brother was speaking to was not someone genuine. It was someone somewhere else with illicit intentions. They make false promises. I'm going to come to Seychelles, you send me some money. Well, that's what it is, right? If it's too good to be true, then it usually is. Okay, anyway, it was very insightful to have you here today with us. And perhaps, how would you describe the relationship between Central Bank and the police so far? Just to wrap up. I annan bon kordinasyon ant lapolis, Central Bank e bann lezot antite, bann lezot lotorite dan pei, kot nou travay ansanm pour partaz lenformasyon lo bann kalite scam ki annan e sey nou mye pour kapab protez popilasyon. E wi, se sa ti nou topik konversasyon kot ozordi mon ti pe asiz avek Labank Santral e Departman Lapolis pour nou adres sa size fraud. E byensir, letan pa ase pour nou kontinyen koz lo la, me we'll surely have you back some of these days, en? Sure. E wi, topik konversasyon e nou kontinyen avek larestan nou progranm.